strike guys, strike. Halo sobat angler, dimanapun berada, berjumpa lagi dengan saya Mas Rianto. Pada kesempatan kali ini kita mancing di spot terbaik kita. Masih menggunakan set ultralight dengan joran capung 732 reel hobi ultra power 1000, PE checking 0,8, leader 15 lebih. Oke sobat angler, saksikan strik-strik termunculnya sampai habis ya sobat angler. Sudah waktunya makan GT. Sudah waktunya makan GT. Oke GT. Oke GT. Oke GT. Oke GT, oke GT, oke GT, oke GT. Wis 2 asis, mantap. Wow. Udah 2 asisnya nempel. Oh 1. 2 sih, tapi enggak terlalu nempel ya. Wah. Bahaya ini, bisa-bisa apalagi tangan gue nih. Enggak terlalu besar, tapi lumayan lah. Strike. GT ini, GT. Truknya mati pula ternyata.
Hmm. Aduh. Akhirnya dapat GT juga. Oh, oh GT. Oh, terbang GT-nya. Wih, GT atau apa itu? Bukan GT. Bukan GT itu. Kalau GT bukan seperti ini tarikannya ini. Nggak ada dia lompat-lompat. Bukan GT nih. Oh, talang-talang. Alhamdulillah lumayan juga talang-talangnya nih. Oh, tenanglah. Wah, matanya kena. Terpaksa keluar matanya. Oke, kita selamatkan. Ternyata sudah ramai dia. Apa ini berakuda? Beledang. Aduh.
dong. Wah. Strike guys, strike. Agak kecil. Strike pertama kita. Balato. Strike guys, strike, strike. Strike guys. Ball. Moncel. Ball. Aduh, moncel guys. Yuk kita cari lagi guys, moncel guys.